Om Swastiastu, Om Awighnamastu Namo Sidham. Inggih, rahajeng wengi semeton Ida Dane umat sedharma sane wangiang tiang. Ngampura banget ring galahne mangkin purun malih tiang kidik masatua. Indik surudan banten. Nah, yang dimaksud surudan banten puniki wenten sanganan, pisang, kelapa sane sampun katur ring Ida Sesuunan sampun pastika kawastanin surudan. Nah, malih bos saget wenten tumpang tindih apa yang tiang ceritakan, dumugi Ida Dane semeton sane mireng cerita tiang puniki nenten salit arsa, taler nenten duka ring padewekan tiang. Sudah tiang taler manusa kalintang nambet, ampurayang tiang. Nah, ring sajeroning malih bos wenten apa yang tiang sampaikan kurang berkenan nggih, ampurayang tiang. Dumugi cerita tiang malih bos puniki wenten kagunannyane ring sajeroning umat sedharma sareng sami sane wangiang tiang. Inggih puniki wentene surudan banten utawi sesanganan sane sampun katur ring Ida Sesuunan. Sampun kayaban ngenten. Nah, sampun pastika nika disebut surudan. Makeh semeton umat sane salah arti ngenten. Wenten kocap surudan utawi sami surudan sane sampun katur ring Ida Sesuunan utawi katur ring Ida Hyang Widi nenten dados kaanggen malih dalam bentuk upacara. Inggih, tiang setuju. Pantes, ngenten. Nah, di sini tiang sedikit menjelaskan, nggih. Kalau memang itu disebut dengan surudan, sampun sami semeton tatas uning indik surudan punika. Kewala tiang sedikit menggarisbawahi riki agar supaya semeton umat sareng sami sedikit terbuka nggih. Dalam bentuk rasa terutama yang kita aturkan ke beliau itu isi alam yang kita dapatkan di alam semesta ini dengan cara memetik, membeli, maupun bikinan sendiri, toh juga sumber-sumbernya dari alam. Nah, di sini yang kaatur ring Ida itu semua dari alam dan semampu kita. Sampun pastika semeton umat puniki mengerti indik puniki. Nah, ini mangkin wentene surudan rakan canang utawi raka-raka utawi sanganan pisang saluire sane sampun katur. Apakah dados malih dipakai aturan? Nah, pertanyaan seperti itu makeh niki. Sawireh umat sareng sami nenten sida membedakan mana yang boleh, mana yang tidak. Kan ngenten. Nah, puniki. Yang boleh dipakai aturan kembali surudan minakadi aled-aled. Kadi contoh punika tamas. Nika asalkan masih utuh, layak dipakai, tidak rusak karena kita pakai duluan. Tatkala mengaturkan upakara sane dumunan masih layak dipakai, itu pastika dados. Nah, itu tiang, bukan ja tamas itu surudan, boya. Nika alas untuk merangkai suatu prasarana yang terbuat dari alam, yang datangnya dari alam, kita aturkan ke beliau. untuk menyampaikan rasa cinta kasih kita, bakti kita kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, itu pastika boleh dados, asalkan tidak rusak. Nah, karena napi? Lebih baik memakai tamas ketimbang memakai alas misalnya dari plastik, anyaman-anyaman dari plastik yang kita bisa beli di pasar punika, itu kan masih bisa dipakai kembali, sampun pasti. Nah, lebih baik pakailah tamas. Karena pembuatan tamas punika wénten simbol di sana, kénten. Wénten simbol di sana itu dalam artian puniki. Sebelum kita tuh merangkai tamas, sampun pastika kita itu membuat tapak dara dulu. Nah, tapak dara punika dijangkepin terus pengider-pengider punika hingga terbentuklah suatu tamas, nah, gelising satuan tiang puniki. Nah, dasar tamas punika hendaknya kita memakai simbol tapak dara utawi asta dala. Nah, nika unik kelebihan tamas puniki kénten. Yén semeton puniki memakai alas terbuat dari rajutan plastik niki, sok-sok plastik, apapun itu bentuknya, hendaknya nggih, hendaknya niki kasihlah bawahnya tapak dara kecil, lebih kecil sedikit tidak apa-apa, asalkan simbol umat Hindu itu ada, kénten. Nah, meskipun dari daun pepaya kita kesit, kita rangkai, tapak darain kita kasih semat, potong-potong hingga bentuknya hampir sama, kita taruh paling di bawah pakai alas upakara itu di dasar sok rajutan itu, di atasnya baru kita susun aneka upacara itu. Nah, nika becik, lebih baik begitu, kénten. Kalau memang alas aturan kita terbuat dari rajutan, terbahan dari plastik. Nah, mangkin tiang masatua indik surudan. Salah satu surudan masih bisa kita pakai aturan kembali, asalkan, asalkan tiang garis bawahi niki, surudan tersebut bisa kita olah dalam bentuk, misalnya olahan tidak menampilkan bentuk asalnya. Énten. Sekadi contoh, nyuh daksina niki. Nyuh daksina nggih. Banyak semeton niki meragukan nyuh daksina puniki sampun surudan. Betul, sampun surudan katur kaayaban sawéh malingga malinggih ring daksina, katur ring Ida Hyang Widhi. Nah, puniki kalau nyuh daksina kelapa ring daksina puniki lagi kita pakai ke daksina yang lain, belum katur ring Ida Hyang Widhi, itu kita lagi pakai aturan agar supaya daksina punika mendaging kelapa. Nah, nika bagi tiang ngampura ten pantes. Kénten. Karena dalam bentuk asalnya masih. Pangiritan malinyuh, cukup malinyuh besik kan ngaé daksina dasa, setelah, apa namanya, aturan ki suruh daksinanya malih kita aturkan di sini, malih ayaban. Nah, nika bagi tiang kurang pantes, sudah wénten semeton ngamargiang kadi sapunika. Nah, kalau misalnya kelapa itu kita potong, kita belah, kita parut menjadi suatu bentuk kue, utawi santannya kita ambil, minyaknya kita ambil, kita untuk menggoreng, kita bantenkan aturan ke Ida Sesuunan, itu sah. Karena kita ngaturan, istilahnya pun bentuk yang berbeda. Sekali contoh, kita ambil santannya, kita pakai jajanan sumping itu misalnya, hasil buah karya kita itu kita aturkan lagi ke Ida Hyang Widhi ataupun Ida Sesuunan, itu sah-sah saja. Karena kita ngaturan dalam bentuk olahan dan bahan yang baru. Itu pelengkap gitu. Boya ja nyuh daksina punika ten dados pakai aturan. Kalau dalam bentuk wujudnya yang masih utuh, nah nénten pantes. Kéwala dalam bentuk wujudnya kita olah, misalnya menjadi kelapa parut, menjadi santan, apalagi menjadi minyak, kita untuk menggoreng dan kita pakai aturan ring Ida Sesuunan itu sah-sah saja. Kénten. Nah, yang membingungkan puniki bentuk asli dan olahannya, kénten. Kénten. Nah, misalnya istilahipun surudan yang lain punika kan memang ndak tahan lama ya, yang namanya surudan ndak bisa tahan lama, itu sampun pasti ten kepantesan, ada kerusakan, misalnya pisang ada kebusukan. Kalau misalnya pisang itu ada busuk, istilahnya, udah pasti ke ten kedadosan, boya ten pantes malih, ten kedadosan dipakai untuk sarana upacara. Kénten. Niki, kenapa tiang bilang nika kelapa nika pantes ya. Nah, niki Ida dané semeton umat sareng sami sané sering nglakoni prosesi upacara puniki, misalnya ngaturan canang sari madaging sesari, misalnya 1.000 rupiah ataukah 5.000 rupiah, 10.000 rupiah. Kita aturkan ring linggih Ida Sesuunan, misalnya ring Jero Gedé Mangkubumi, ring Kemulan, lan pedukuhan, lan pelinggih-pelinggih tiosan, uang itu pun masih bisa kita aturkan. Sering umat semeton tiang lihat usapan dumun ring sirahnya. Wau taruh ring wangi, lantas katuran, sampun ayaban malih suruda uang tersebut, malih dipakai saring canang di pelinggih yang satunya. Nika sah-sah saja. Karena bagi tiang puniki, yang kita aturkan itu nominalnya. Nggih, ngerti maksud tiang? Nominal uang punika yang kita aturkan. Makanya uang tersebut tidak ada surudan. Apakah surudan begitu bisa dinominalkan? Kan ndak ya. Nah, niki yang kita aturkan, tiang makadi contoh, niki tiang moton canang sari, taler harapan ring Ida Ratu Dukuh Sakti, taler tiang maturan sesarian canang 5.000 rupiah, mangda tiang tetep polih kerahayuan. Nah, gitu misalnya. Nominalnya yang kita aturkan. Kénten. Nika selaku contoh. Kalau memang semua disebut dengan surudan, sulit. Memang sulit karena itu amat sakral dan sensitif. Lan mangkin umat semeton sareng sami sedikit fleksibel ya, agar supaya tidak fanatik kingking dalam mengupas hal seperti ini, agar supaya tetap mengena dan suci apa yang kita persembahkan ke Ida Sesuunan utawi Ida Hyang Widhi Wasa. Nah, intinya puniki kita maturan dalam bentuk keseharian ataupun tatkala rainan itu mendasarkan antuk rasa. Ingat niki nggih, rasa tulus ikhlas kita mayadnya. Énten. Dengan dasar tulus ikhlas kita tu mayadnya, apapun yang kita punya sesuai dengan kemampuan kita, itu yang kita persembahkan ke beliau, agar supaya tidak memaksakan diri. Dalam hal ini, beliau pun akan mengasihi yang terbaik. Kalau sudah karma kita tu terlewati, beliau pun akan mempermudah kelangsungan hidup kita dalam bentuk karir, rezeki, dan keselamatan. Kalau masih belum berjodoh, meskipun kita tetap bakti kepada Ida Sesuunan, Ida Hyang Widhi Wasa, mintalah suatu pengampunan agar kesalahan-kesalahan kita tu tidak terulang kembali. Nah, Ngampura ping banget, iwang tiang masatua ring galahne mangkin puniki, tiang nunas geng rena sinampura dumugi ida dane semeton sareng sami sane mireng cerita tiang puniki nenten salit arsa. Ampurayang tiang. Dumugi taler ring galahne mangkin ida dane semeton sareng sami dikasih yang terbaik oleh Ida Sesuunan suang-suang taler dilancarkan segala urusan. Usan tiang ungkab antuk panganjali umat ne mangkin, tiang sineb antuk parama santi, dumugi jagat Bali, Nusantara, bumi taler semua ciptaan Ida Hyang Widi Wasa selamet rahayu. Ampurayang kaiwangan titiang. Om Santi, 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 Om.